Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hatete, sei la halo redusaun ba funsionáriu kontratadu sira. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, kompromete sei la halo redusaun ba funsionáriu kontratadu sira iha nia ministériu ne'ebé nia lidera, tanba konsidera ministériu foun. Mariano Sabino hateten, nia parte sei submete planu ne'e ba Komisaun Funsaun Públika atu haree asuntu ne'e, tanba iha ministériu ne'ebé nia lidera la iha funsionáriu permanente ne'ebé mak atu hala'o servisu iha ministériu ne'e. Bele depende orientasaun husi Funsaun Públiku nian. Hatene katak ida be ha'u lidera ne'e ministériu foun. Tanba ne'e kuandu ministériu foun, nia la'ós ba rekruta funsionáriu permanente mak tama. Termu de sertu, porque ministériu foun, mas atu halo servisu iha kraik. La iha ema barak ne'ebé mak hakarak matenek tiha rekruta hakarak servisu ba iha rurais, iha aldeia sira ne'ebé remota sira ne'ebé ke susar estrada ba ne'ebá. Tanba ne'e prosesu ne'e sei la'o, i depois ami sei submete ba planu ne'ebé mak husi Funsaun Públika. Aleinde ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál mós hateten, sei la halo redusaun ba funsionáriu kontratadu iha nia ministériu. Ami-nia funsionáriu iha 300 e tal, ami la iha redusaun. Ba sira ne'ebé reforma obrigatóriu tuir lei haruka, ne'e sin, sira, mas ami ema na'in-haat. Jadi, ami-nia funsionáriu ne'e, agora servisu ne'e maka'as liu, redús kona-ba saida. Ne'ebé ami-nian lai. Prezidente Komisaun Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Deus husu ministériu sira atu haree didi'ak planu forsa traballu administrasaun públika nian iha kada ministériu tuir orsamentu ba tinan 2026 ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin hanesan hotu-hotu akompaña iha diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu, ita define tiha ona kada orsamentu ba kada ministériu, kada instituisaun, liga ho saláriu vensimentu. I orsamentu ida-ne'e mak sei utiliza tomak ba 2026 nian. Ne'ebé husu ba instituisaun hotu-hotu atu bele halo planu ne'ebé mak di'ak liga ho forsa traballu administrasaun públika nian ba 2026. Tuir relatóriu husi Komisaun Funsaun Públika, iha tinan 10 ikus ne'e, hahú husi tinan 2015 to'o tinan 2025, governu gasta ona osan millaun 300 to'o 400 hodi selu funsionáriu públiku no kontratadu sira. Lamberto da Silva, GMN.